Атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Даур Аршба даԥхьеит Аҟәа араион анапхгаҩыс Валери Смыр иҟаҵаразы аҳәынҭқар ахада инапы зҵаҩыз аусԥҟа. Аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит араион аҿы иӡбатәу азҵаарақәа шырацәоу, урҭ зегьы рынагӡаразы араион анапхгара аӡәк еиԥш еидгыланы аус рур шакәу. Иахьа араион ахадас иҟаҵоу ауаҩы шәара шәзы дҿыцым, иаадыруеит иаԥхьа ишьҭоу аусқәа шымариам, аха ҳгәыӷуеит шәеидгылан урҭ зегьы рынагӡара шәылшап ҳәа, азгәеиҭеит атәыла ахада. Иахьа абарҭ аҷкәынцәа, ари иоума, Гагра иахьа ҿыц иҟаҳҵаз иоума, егьырҭгьы хәыҷы-хәыҷла аиҭакрақәа шыҟало агәра шәсыргоит. Ԥсыхәа ҳамаӡам, избан акәзар, ҳара иахьа Урыстәыла ацхыраара иҳарҭо, ҳарҭ уи ала мацара ҳхы ныҟәаҳгоит ҳәа акәӡам изаҳҳәо. Аха убри иҳарҭо ҳхы иархәан, уаҵә ҳара ҳхы ҳхала иныҟәаҳгартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит араион аҿы иӡбатәу азҵаарақәа рахьтә зегь раԥхьа ишазхьаԥштәу Ешыра ақыҭа. Араҟа аибашьраан аахаз ауз Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба аҵара ахьиҵоз ашкол аиҭашьақәыргылара шаҭаху, аҵараиурҭа аргылара аус аинвестициатә план ишалаҵахо. Школа, которая там разрушена до основания фактически, это школа первого президента Владислава Ардзинба и многих других, которые погибли из этого села. Поэтому я дал команду, следующая у нас инвестпрограмма, мы заложим туда строительство этой школы. У нас просто другого выхода нету. Перед памятью и самого Владислава Григорьевича, и всех тех, кто погиб, всё это должно быть сделано. Аҟәа араион ахада Валери Смыр ицәажәараҿы иҳәеит аколлектив дышрықәгәыӷуа, араион аҿы иазԥхьагәаҭоу аусқәа рынагӡараҿы иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Аԥсны анапхгара изыҟарҵаз агәрагара. Аԥхьа инаргыланы Рауль Џьумкович иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп са сыхь агәра агара иаашәырԥшыз азы. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аҟәа араион адепутатцәа, аколлектив. Ара ишышәҳәаз еиԥш, схалагьы сыҟаӡаӡом, ҳазегь ҳаидгыланы аус еицаҳуар, убысҟаноуп араион азы алҵшәа аныҟало. Аиԥылараҿы иалацәажәан Аҟәа араион аекономика ашьҭыхразы егьырҭ хра злоу азҵаарақәагьы. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.